Jangmi poni phai pho arnigang samapor sarupathar MLA constituency ke parlo angkang madhya sarihajan PSR lo kongching timung arong rongasar ahem thikubalong Bharatiya Janata Party MLA a candidate Surjya Rongphar aphan ke ongdung a vote pen kepahai pa meji aphan vote kerega mai kangni pon Rajen Rongpi ke chari pona mai long aluhi sarpia mana peng pen MEC kadom terang pi chetong dun la pen man peng aluhi man peng pen ke chetong dun sarika terang pi Samson timung kasang bepi kache tiron pi kangbura timung rong asar kongchin timung arong pen ke chenglok ke thekiding atum chetong dun si maya long RDP dun la pen ke ongdung araratum lam the ka chepaklang dun ke damtang MP ke lega hut ke All Party Hills Leaders Conference la pen Congress asong atuma phansi vote pidun lo sita non MLA ke lig a huda bang ke BJP asong pen ka chetoi dona bang phu Surjya Rongphar phansi vote pidun popasi lamcha chipidun renti la pen MEC kadom terang pia hin pen lam the ke than pon ki non aphong abang ke bang nang ke than tapalam arjudun dera Ador ke sonai avoda bangke Surjya Rongphar aphan vote pidun pen pahai dun lo nang puta rara phan kachuning ri pedopon Sangti di pen presenterang carbing long life